Físeán seo díremuid na Réamhfhocail agus an tAlt Uathu. Seo an méid a Tharlainn nuair a chuireann tú na Réamhfhocail himplí seo leis an alt Uathu an. Egan, Éan, as an, chuig an, faoin, leis an, ón, ribh an, thar an, sríd an. Cuireann tú orú ainmhfocail a thosaíonn B, C, F, G agus P, nó má tá Gaeilge ola'ad, cuireann tú séimhú ainmhfocail a thosaíonn B, C, F, G agus P. Ní gá áthhrú bith a dhéanamh ainmhfocail a thosaíonn D, ná T, ná ghuta. Seo an méid a Tharlainn nuair a chuireann tú na Réamhfhocail de agus do leis an alt Uathu an. Dun, don. Cuireann tú séimhú B, C, F, G, M agus P. Ní gá áthhrú bith a dhéanamh D, ná T, ná ghuta. Nuair a chuireann tú agus an le chéile, sa a bhíonn sad. Agus nuair a chuireann tú in agus an le chéile, son a bhíonn sad. Úsáideann tú sa roimh chonsain. Cuireann tú séimhú ainmhfocail a thosaíonn B, C, F, G, M agus P a leanana. Ní dhéanann tú áthhrú bith D, ná T. Son is gá a úsáid roimh ghutaí agus roimh F mód a guta. Ní gá aon áthhrú a dhéanamh na gutaí, ach cuireann tú séimhú F mód a guta. Tá rial speisialta an do focail dar tús S. Ní dhéanann tú áthhrú bith ainmhfocail idinscneacha a thosaíonn S i ngníon na Réamhfhocail fad a luamar in grúpa hían agus in grúpa dó. Ach cuireann tú T roimh ainmhfocail bhainscneacha a thosaíonn S mód a guta nó a thosaíonn SL, SN nó SR. Ní gá áthhrú bith a dhéanamh ainmhfocail a bhfuil idir an agus gan an rimpú. Leanann tú na gná rialacha a bhaineann le hinscne an ainmhfocail. Dínamid cleachta beganis na rialacha seo. Cén tarú atá le duine na ainmhfocail? Ribh an mód a samhra, ribh an samhra. An mód a meánscoil, an meánscoil nó an bheánscoil. Son mód a fuinneog, san inneog. An mód a tala, an tala. Gan an mód a airgid, gan an tairgid. An mód a sráid, an tráid. Sa mód a bíalan, sa bhíalan. Faoin mód a busca, faoin musca nó faoin wusca. Chuig an mód a seanar, chuig an seanar. Don mód a múntóir, don múntóir.